Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes kita, Mayo 1, tuig 2020. Pagdayaw sa tanan nga mga ordinaryo nga sahi sang mga mamumugon sa bilog nga pungsod Pilipinas kag amuman sa iban pa nga bahin sang kalibutan. Even mga OFW magluwas sa mga local workers aton gid ginadayaw kag ginapasidunggan sila karon nga adlaw bangod sa sining Labor Day nga selebrasyon. Kumusta kamo no mga mamumugon naton sa uma, mga mamumugon na sa construction o kung ang mga nagatrabaho bilang mga construction workers. Ang problema pagid mga remedyo general now karon nga adlaw Mayo 1 mag-aumpisa na ang implementasyon sang General Community Quarantine diri sa probinsya sa Negros Occidental, while enhanced community quarantine magapadayon diri sa Metro Bacolod. Meaning to say, ang tanan ginapatuman nga mga regulasyon sa Bacolod as is amo man gihapon. Ibaluon ta karon sa patrol kung anong sitwasyon sa mga borderline bala ang mga salakyan gikan sa guwasang probinsya naglinyada bala ang iban bala nagtingwa pa nga magasulod diri sa Metro Bacolod. Amo ginang pinagkasubo nga bahin sang istorya ko ng iban way iya makaintyende kay ang laom nila kung magpaidalom sa GCQ ang bilog nga probinsya. Abi nila pati Bacolod, ti kahapon paning nga ginambal naton nga enhanced community quarantine sa Bacolod, gin-grant ang extension nga appeal sang Bacolod City. Wala ka sang importante nga transaksyon, wala ka nagatrabaho di sa Bacolod nga outside Bacolod City imo residence, no pwede sir ang entry o pagsulod diri sa amon sa syudad. Now, kahapon ang Balacar Transit Incorporated
sa mga taga-hinubaan nga nagpamangkot dira kahapon, ang BTI naghambal nga hindi sila magdayon sa ilang plano nga kuntani pag-umpisa sang biyahe sa palabuton nga Mayo 4. Galing kay kahapon may mga statement, i-clarify talang nagkaroon kay Vice Mayor Elcid Familiaran, kay nga balik kahapon pwede kasulod diya sa mga terminal ang mga series bus, pero dapat empty, meaning wala pasahero sa pagsulod. No, kay ari ning ila terminal mo, tisiling ni Vice Mayor Elcid Familiaran, pwede sila kasulod, dakit ra sila nagatugong. Ang problema, hindi kaya pwede nga pasahero magupod, magluwas lamang sa konduktor kag driver. Hotline. Pero ngambal kahapon sang Valacar Transit Incorporated, I don't know kung may ara sa mga pagbago sa ila sining mga plano, nga hindi nila pagdayunon ang plano nga pagbiyahe out of town tubtob sa border. Hindi sila magbiyahe bangod man sa kabudlayan sa pagsulod diri sa Metro Bacolod. Hotline. So meaning, kung naga-istar ka sa palibot sa probinsya, budayan ka gihapon nga magsulod diri sa Bacolod City. Ang akon panugyan, palihog, tiner na lang anay sa inyo mga lugar. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. With Aksyon Henry Pulgar sa technical side, back up ta karon nga aga. Si Aksyon J.M. Baikin, ang aton IT expert, upod man kay Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon ay Tayhopon, tob-tob kita. Takna alas 9:30 karon nga aga. Nanumadalag ko ang mga balita nga aton tutukan diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Radio. Te ang sitwasyon sa borderline, i-check talang na patrol karon kung baladamo gihapon ang gusto o luyag nga magsunod diri sa aton sa Metro Bacolod. Nagligad remember nga damo gihapon way kahangop nga gusto magsulod sa Bacolod City di kundi damo ang naruya kay pag-abot dira sa borderline di sila pagpasudlon. Kung magadto ka malang di may bisitahan ka paryente mo ba o bisan may salakyan ka, hindi pwede. Aksyon Hotline. Apat ka mga OFW nga ginpaidalom sa mandatory quarantine sa syudad sa Bacolod nagpositibo sa rapid test. Aksyon Hotline. Nauklarohon taniha, kundi may ara duha ka sahi sang testing, no? Iniya sa COVID-19 nga kaso. May mga laboratory test nga ginapatigayon mo sa aton nga mga human o sa tawo. Pero on COVID-19, damo sang test nga ginahimo ang aton nga health authorities. Isa na diri amo ining rapid test. Ang rapid test, wala nagakaulugan nga kung magpositibo kasi ni, automatic may COVID-19 kagilayon. No? Klarohon ta na kay karon basi damo naman ang maghatag sang negatibo nga komentaryo sa mga OFW kaluluoy man sa ila. Ang rapid test, according sa mga health expert, 40% malang ni gani ang iya accuracy, meaning may natalupangdan nga daw hindi mayad ang kondisyon kalawas mo. And ina nga swab sample ipadala pa dito sa Iloilo for PCR test or COVID-19 test. Dira na gid may muluan kung positibo ka sa virus ining ginatawag nga COVID-19. Aksyon Hotline. Bawo ka ba'y pataning hindi lang no matabo ina. Nano pagid tibangod sini ang isa sa mga informasyon kahapon sa ginpatigayon nga press conference dira sa Bacolod City Hall sa mga local officials ta nga ang repatriation o pagpabalik sa probinsya kag Bacolod sa mga OFW nga stranded including sa mga local workers nga to dito sa Metro Manila sa pila ka bahin sa Visayas ug Mindanao temporaryo nga ginpauntat. Aksyon Hotline. Kag ibaluhon taman karon no ang update mga kaaksyon sa mga regulasyon sa mga basis double tire kag di pasayng masalakyan sa GCQ ina sa probinsya naman nga level kag
Nano matabo sini ang entry from Negros Oriental tugutan ni halugan isang gobyerno probinsyal ta. Aksyon Hotline. Sa national ang pila ka madalag ko nga mga balita nga may ara na sang ginalantaw karon recovery program ang gobyerno nasyonal nga ginatun-an kag ginadihon para sa mga mamumugon nga apektado no sining nagaluntad nga epidemya ining krisis dulot sang COVID-19. Kundi damo mga local workers, ordinaryo nga mga mamumugon, ang ginakadlukan nga bisan magbalik kita sa normal na halimbawa halugan tanan ni tanan, yawer damo ang nagalantaw nga posible mawadaan sang trabaho. May mga adjustment nga ipatuman sa sweldo nga ginahatag sini sa mga mamumugon para makapadayon lang sang operation. Now, may ara sa pilag ka mga program nga ginadisinyo, ginatun-an ang gobyerno nasyonal. Isa diri amo ang Balik Probinsya Program. Uy, damo ko ng mga programa nga ibutang sa probinsya para hindi na maginutok dito sa Mega Manila. Hotline. Tilang tawon tayo na kung ano ang sistema kag paano ini mapatuman karon nga panyempo. Tiari pag ngadaan kita sa krisis, mabudlay niya mo. Ang ginatubang tasubong hindi lahog-lahog ni kay bisan ang mga negosyante. Apektado man, no? Apektado man sa sining COVID-19. Hotline. Kag ang good news o galing mayara sang ginalantaw nga posible by September, hopefully ha, nga ma-develop ni siya kang madiskubrihan sa aton nga mga health expert, no, may ara sang palayag gikan sa isa ka kompanya nga posible sa bulan sang Setyembre base ma-develop na nila kuno, no? Galing ti hindi ta pa ni piho kung sigurado gini kay ang Pfizer nga kumbuyahan nagambal sila nga gina-develop namon ginatinguan namon and hopefully by September tani may vaccine na kami nga discover para sa COVID-19. Hotline. Amo na, no, ang pilag ka mga kaundan kag subong man ang pilag ka madalag ko nga mabalita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Hotline. Sa nasiling ko na May 1 Labor Day presentation mga kaaksyon. Nauna kita no nga adlaw sa bulan sang Mayo. Ikalima man ini nga bulan kag ti sa nasiling ko na diri sa Bacolod kagabi may mga interview sa Aksyon Brian Munden sa hanay sa mga mamumugon nga way manggid sang himuon no kay usually ang naandanta basta gani Labor Day dira singgitan sa dalanon no nagaguluwa ang pumuluyo agod nga patigayon sang ila sining nga pautwas no sang himubunot kalain sang buot sa gobyerno bangod sa mga probinsya trabaho nga ti waay ma-address. Hotline. Siniya nga May 1 waay sang mga pagmarcha sa dalanon wala sa mga rally nga himuon ang labor sector kundi pagi nila kuno sa social media ti good man at least ibitar pa sang problema sang COVID-19. Hotline. Ayos ati amo na siya no kay kasignifikante ini mo nga sa isang selebrasyon subong nga adlaw kabalo ka magsiling ka mamumugon nagalakip ini sa mga nagatrabaho sa kampo nagatrabaho sa mga uma na ngay nang sweldo subong sa tutuod lang tiyempo muerto pa kita ay purti ka barato tiambot bangod nga may mga ginapatuman nga mga community quarantine tiyang taga-umani ginalikawan man nilang ma-expose ang tao nila ambot kinasuportahan man ni sa mga dalagko nga mga hasyendero kay masami lang niya ang mga pigado nga mga ara nagatrabaho sa uma tiwai gid kami plus pa kon atrasado ang pagpanagtag sang social amelioration program kag basi way paning iban madala ati kalamay gid na mo nang pila ka madalag ko naton
nga matalakayan karon nga aga. Now, sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor pagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, amo man sa YouTube, padayon lang nga padayon lang magpadala sa inyong mga mensahe. May ara kita available nga chatroom nga pwede padalaan sa inyong mga reaksyon, komentaryo, opinion sa aton talakayan karon nga aga. No, pwede ka mo dira magkapadala, and sa mga wala iya sang internet connection, wala man sang Facebook account, pwede gihapon makapakigbahin pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Again, ang aton sa nga text hotline 0938-225-5017. Hotline. Sa aton nga mga ka-aksyon, karon nga selebrasyon sang Labor Day, ang aton sini opinion survey na nung paglantaw nyo, may signifikante pa ini nga selebrasyon, na? Inibala karon nga adlaw nga paghatag pasidungog sa mga hanay sa mamamungkon, ano ang masay nyo? Aber, kag sa mga mamumugon nga ordinaryo, anong status nyo? Supported ka mo sa inyong mga employer? May ara suportang ginatag sa inyo? Kumusta ka mo subong? Ti may ara gyapon extension ho sang Isikyos Bacolod titapos na, tagtaga na isang SAP. Aksyon Hotline. And amo na ang isagid sa masubo nga bahin sang istorya na nga epekto sang COVID-19. We are not in a normal time. Ti amo na kun nga tanan sakripisyo kita. Bisan sa comfort zone, no, sang tanan. Halin sa mga ang paghulag tamo. Amo ni ganing OFW to nagreklamo man siling sa city do kami ang basulon nyo nga nagpalpak ang akomodasyon kag ti gin-provide sang city nga naghatag kami sang quarantine facility for the purpose nga hindi hatagan sang comfort ni sila kundi for safety reason, no, seguridad nga hindi maglaptang COVID-19 dis Bacolod. Aksyon Hotline. Ti go kwentahon man may rason man ang OFW nga magreklamo kay kibot sila. Nga iba nila yung magkoptan na halimbawa Cebu, Iloilo. Nakabaton sila report silang halin sa Manila kundi hotel ta. Ti inupod lang to sila sa barko nga gin repatriate dis Bacolod. Silang isang iban ara kami sa kwan, ari kami sa hotel gin butang subong. Ya kumusta ka mo da? Ti nagsabat mading taga Bacolod kag taga Negros Occidental gindala nga mga OFW. Nayari kami sa quarantine facility. In the case of Bacolod, sa eskwelahan kami ginbutang. Ang dito naman sa probinsya, yari kami sa Ibi Magalunay, ay, ti bangon nga may communication man sila. Amo to nagreklamo, taga Bacolod, yan anong tabo sa amon, di pinabayaan kami kundi, damo nagpagwa sa negatibo nga mga reaksyon. Siyempre, ang pamilya, nag-react man, siling nila, tinano niya na tabo sa amon nga mahimata man, nga kadako man contribution nila na although nga DIY ang nagakatabo diri nga magsulod ang kwarta gikan sa sini mga seaman, sini mga seafarers nagakuan man nimo amo man ni ang naga-circulate sa aton komunidad ang kwarta da ting pamangkot nga amo niyaw nga dugin pabayan susigo kwintaon gali sa ulihi ang mga nagabayad sa hotel accommodation sa mga OFW, kapin pagid sa mga seafarers, yawer uwa, no? Uwa, tinanong na tabo, diri sa aton yung nga uwa, nano ka mo iya, nga nag-atrasar ka mo. Aksyon Hotline. Kahapon, nagsapol, nag-meeting ang City Government of Bacolod and then gin-discuss nila, kay ang chairman, nga in charge nga nagpangita sa quarantine facility amo si Councilor Renisito Novero kahapon pag interview ko siya sila nga naglain ang buot ko kay imagine balaya nga ako'y ang may mga negatibo nga komentaryo sa akon nga daw ginpabayaan ini sila sige ti why kita nagpabaya kay ang aton niya ginhimo ginbutangan tagani mo ang Bacolod nagpangita sa quarantine facility. Tiya masarangan, eskwelahan, kaya hindi man ni normal nga sitwasyon nga makapangita kagilayon sang butakan sa ila. Kag si Mayor gani kagabi sa iya sini nga interview ni Aksyon Brian, kag sa press conference man,
Siling nga maputong bakulod ni kung kita iya manabat sang kagastuhanan para sa pamtang sini sa ila sa mga hotel o kita mo lang na kundi nagproblema no nagproblema ti na klaruhan sang ulihi nga uwa gali ang dapat nga may obligasyon Hotline. ay na no mga kaimtangan ini ang uwa din kamuyahaw meaning bisan ang uwa sa nasyonal to why naka-coordinate sa inyo at ilaw-law magamuna sorry to say pero ara kamuya sa serbisyo ara kamuya sa gobyerno nga trabaho ginasweldohan kamuya para sila nga trabaho kadako sang ginakolekta nyo sa mga OFW tapos ginapabayaan nyo na kundi kalamay na kung agwa niya kalamay gid kaya ang mga nakalamayan sa komentaryo nga negatibo amo iniiya ang mga city officials ta tinanong niya ang trabaho sa OFW I mean sa mga taga-uwa nga pinabayaan nyo ni sila ay welfare man na yan ang inyo sining nga asikaso tiding kamuya during sining tempo ang isa lang nga doon hindi ko maintindihan kulang gid koordinasyon halin sa national pagkadto diri sa lokal nga opisina na ikukwentaon tong ibantong imbutang sa mga hotel sa Cebu and other part of the country ang nag-asikaso gali uwa ti kamo iya nagano kamo da sa uwa di sa aton why kamo ma-inform uli lang kamo kabalo ay daw ka atrasado sa inyo pero unahon naton kay kahapon may rapid testing nga ginpatigayon and the sad part of the story ang pagpositibo no sa rapid test again suliton ko when you say positive in the rapid test, 40% ang accuracy sina no sa result. It doesn't follow nga kung positive ka na, automatic may ara ka sang COVID-19. Suliton taginda kay i-clarify taginda kay iban sala ang pag-intindi nila pag sila nga may rapid test, nga positibo to. Nano na nga klase sitwasyon man. Now, bangod sining pag-positive and ginahulat karon ang COVID-19 test o PCR test. Nanon tabo sini si ila, abot ko na silo na ginman sila sa mga hotel to, pagi sa uwa, kay nag-commit man to sila nga buligan na ning mga OFW. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad, ang chairman sang Interagency Task Force diri sa City Government of Bacolod. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Yes, Aksyon, mayong aga dito sa aton katulamat. Sir, i-check ko lang ay, although nga may mag-committees in charge sa OFW, mo ni si Councilor Salanga and Councilor Novero sa action team naton nga nag-head, nag-chair sang pagpangita sang mga ginpantangan sinisa ila as quarantine facility. Kahapon right after nga nakabaton ka report sa CHO man nga may nagpositive sa rapid test, nano nang ginimo naton sir sa AETF kag di ni subong ang mga OFW? Well, actually, I was there. Ato ko sa eskulahan. Pwede meeting kami sila mo, di ba may request sila da? Oo, nga mag-meeting. Bisayan Delta. Daily Star nga request sila sa amon meeting. I was there together with Councilor Novero, Councilor Ising, ang representative siyang aton OWA. Okay. Balikan tayo tayong action art, no, na-notice mo ang province sa EB Magalona, ginbutang, sa Mambukal, ginbutang, Kitaya sa eskwelahan, tungod may ara niya DOH ng circular, na kinahanglan i-prepare na to ng aton quarantine center. So with that, EO, kita yan nag-follow. Only to find out na ang OWA man lang yung ma-shoulder sa ilang hotel expenses. So, since nga tutuya sa siya Iloilo, yung ilang regional offices, siguro, with no offense di ba si may biases, kahit itong regional offices. So, ang Iloilo wala gani nagpreparar sa ilaya evacuation, Quarantine facility. Kay they know from the very start na uwayan bayad. Kita Okay. sa province, Bacolod kag
sino bi gusto bi ma-even si Bong siguro, hindi man ito pagbutang siya. Ibe Nga magasto magaluna, pa to sila correct? kung- Mm. Mga magasto pa to sila kung may magasto man lang man. Diba? Okay. And ang Cebu man, kaya tumantong regional offices. Mhm. Si kagapon, we were there to explain to them. Kita lang naman to si Uwa. And Ini nga uwa, sir, diri na sa aton sa Negros, diri sa Bacolod. hindi may Uwa sa di nga headman niya sa Bacolod, sa province, lain man. Ay sus. Siya mo na siya ang And, problema. sorry sir, And then- pero ining uwa di sa aton sa Bacolod, I don't know kung anong sa Negros, part ni sila sang aton interagency task force. Well, wala pa ta repatriation mo. Sa mo. Okay. So, hindi na sila original member sang interagency task force. Mm. But then, pag issue ni Mayor sa mga subcommittees, amo na ning committee ni Councilor Novero, Councilor Salanga, yung request na ni Councilor Salanga ang ila participation. Okay. But wala ni siya nag-attend sa meeting, kaya may mga sako man siya or may iban siyang ilikuton o alang-alang siya. So, but even sa Saturday, na may advice na nga maabot, never nga nag-mention siya nga, ang ita ka mo na hotel, kayo ang bayad. Okay. Or I think siguro pa si kinahipsan lang yan nila, Ay. kung sino lang da yung LGO, yung mga ayo, or naka-intindi, or nakabalo siyang memorandum, mula nang ilatagaan. Ay sus katunto. In fact, gani din mention niya to gani, I don't know how true it is. Din-mention niya to gani sa mga OFW, ni 50 pesos lang yung inyo monthly contribution sa OWA. Ay naano mo na yaman? Oo. Ang uwa na mismo nagambal, sir? Oo. Ay. Iya, nagambal pa sa gani nga sa Iloilo to, ay pagganimbalaan kung sinong bayad. Ay, yawer. Oo. Ang sa Iloilo, kuno ang Office of the Civil Defense to ang naggarantiya na may mabayad, no? But then, ang kay Mayor yan, nagambal yan si OWA Administrator, na silang bayad. So, earlier than Wednesday, afternoon, nabalaan na yan namon nga OWA mabayad. In fact, medyo nakapitik ko na ganit jutay siya. I don't know her. Sa Lipuno lang kami ng istoryanay. Babayi? Then, babae, upin pa. Wala pa kalapot 30 years old. So, medyo may gamay-gamay man to nga na istorya siya iya medyo masakit-sakit. But then, she is denying it. Wala man siya instruction or wala man siya kabalo. That should not be the case. Ay. Kaya dapat yung memorandum circular from the source alin to sa National Office na o ginang-sir talong. Oo. But then, lipatan-tan lang na. Kaya kami pa yung nagbulig, si Mayor pa naninguha, si Mayor pang nabalbalan. But yesterday we were there explaining to them siyang actual nga sitwasyon and hipos man lang sila. And yesterday man, after the meeting, upod siyang aton kay Miss Sandra sa tourism naton, upod sa City Health, upod sa OWA, nag-inspeksyon na siyang hotels nga gusto mag-accommodate sa ila. And I stayed there hasta matapos ang ilang rapid testing. Okay. And today is swab test ni sila for confirmation. Okay. Amo lang placer nga lips ang una, naghambal ko yung ang kapangayo, mang kuno with no offense, iniyang rapid test. For me, it's waste of money and double expense to the government. Oh, sus. Pero ang i-swab test ni ang i-subject sa swab test for PCR test na ining apat lang o kung tanan sila Tanan sila, sir. Tanan very good. Kasi siling ko kung apat lang sila may mga asymptomatic kasi pag rapid test mas hindi siya positibo pero at the end of the day pag abot to sa testing center basi magwa nga result niya positive bisin ko ti amo ng problema. Yes, correct. Ang tanan sila dapat ara na sila. Hindi iapos yung isaylo kalang sa hotel.
negosyar ta na sa hotel. Kaya may hotel yung hindi baton mo. Oo. Correct na? Negosyar ta na sa hotel. So, nang inspection na kapon, Okay. hoping nga maka-come up ta karon, i-check ko karon kung saan o sila pwede isailo. Pero good as okay na nga at least ang uwa nag-commit nga sila mabayad. Silang bayad. Kaya silang ko ba sumabot naman ng chimpub lang? Oo. Kuya hotel owner, yan man papirma ko yan. Oo. Nan. Ano yung ako, karon pa-reporton ko yung empleyado ko pag hindi nyo ko yung pabayran, sinong bayran ta. So hindi nga dali-dali Ang paton lang ko. Ang lain siya na vice kung ikaw siya vice do ikaw man chairman sa nga ETF pirmay lang di biyo. Sino magarantiya sina, di ba? Tapos masiling way na kami budget din, hindi na kami kumayad. Vice ikaw lang na hindi ha. Sos dako nga bukol na. Correct na siya para sa sang si patient number 9. Si councilor, si administrator, ang so yung nagarantiya isang balayran, kaya man to pilhet, wala tanan. Adiyos. Kung ano na iya karon na pagkatapos si kuha magsling hindi pwede nga hindi butang mo na sa private hospital kay may public ta di kundi ikaw ya pa Diyos. siya muna siya mga risiko nga ton ginatubang. Now, sir, say kitay, after kapon istorya nyo, ano to na umpawan man ng mga OFW ni, anong reaksyon nila? Well, repost. Wala man reaction. In fact, si Councilor Rubero, tuyaya, ang na-hurt kit sila. Kasi nalaluoy siya, siya sa Facebook mo. Wala yung gito yung buot. Kasi siya hindi nga gani. Ulaw bugtaw. So, nagtinar pa ko to sila kag jutay nga nag-fellowship, ambe. Kaya, sigahulat man ko sa press ko ni Mayor nga waay pa man. In fact, damo ko to kilala totoo. Or nakakilala man sa akon. Yung upod pa sa kampanya sa 2010 na nag-OFW na sila. Okay. Or nag-si-payrers na. So, ano matabo sini? Hulat nun yung anay nga magatag na kung may ara na makontak. Sino naman ang in-charge mga pangita hotel na yung uwa na lang o kung si Councilor Salanga? Si Councilor Salanga, repatriation ng siya. Okay. So, aton, si Miss Andra, si Sip, the tourism officer na ton, upod sa uwa, upod sa City Health Office, sila ni mangita sa hotel kag transaction. As to the, kahit base sa ton kada karon 5,000 kaya karon per day. Base si uwa, hindi man niya mag-shoulder sina. I think ang si uwa, may kwan siya, maximum daily kwan siya. Allowed sa ila. So karon i-check ko na and hopefully base silo ta sila sa hotel. Kung may hotel, o pension houses. kung mga pension house pwede na lang na at least daw kulo komportable nga daw mo maning gusto nila matabo sila since sa ibang mga lugar amo man ang sitwasyon sa maupod nila mo. Yes, but then ang venue, wala nga i-post mo na sa Facebook. Si Banchita din basta yun Hindi nga ito explanation sila. Na-communicate man kamo sa akon. Kad pwede man lang kamo, nag-request na kamo ganing meeting. Tinga una pang pass sang sa request ng meeting, di ba? Although nga tinintindihan naman ng ilang sitwasyon. Kasi sila nakita nila mo nga sa Cebu kag Iloilo Hotel. Nga kami sa eskwelahan. Sa mga rason man, but ang venue lang, ang approach, hindi amo. Kagang gipasalamatan mo blaya, nag-saw-saw lang niya, ang nga budlay, way kaganin nagpasalamat, kin-bash mo ba? Hindi man na fair. Kagabalo ka sa social media niya mo. Ang akong ganing explanation sa ila to, nag-session kami kagapon. May petisyon din sa inyo. Tigin sacrifice ganin namon. 28 lang kamong bilog. Ang nagapetisyon niya sa inyo, libo. But then kamo ang amon gin proteksyonan. Kamo ang amon gin dipinsahan. Okay. I-post man lang sila.
Aha. Which is true na siya action art. Kung kapamulitika lang kami, hindi islak puli. Okay. Gani, kagang lain sini sir, amo ni Bla. No, kundi uwa. Number one, ang uwa, why man sila posible na paibalo o kung why lang siya nagbasa sa memorandum ginpadala sa iya o kung ano man nga problema along the way. Now, ang ITF, wala, kundi may Interagency Task Force National, tingala ko nga ining mga ara sa mga probinsya, mga syudad, why man sila sa direct nga daw amo ning point man, abi, o ikaw to sa Visayas, ikaw to sa Negros and Bacolod, nga daw makontakto nga amo niyo ipaitsindi amo ni mga guidelines, may mga repatriation kita nga nagamo niya nga no pinagustuhan na lang sila iya. Given na si action art, nobody is prepared. Okay. Kita mo ganin si Roque, lain statement si Subong, lain buwas. Tungod nga ang assessment siyang aton National Interagency Task Force, day to day. So kung may mga new developments, ipa-implement sa dalom. Kung may mga best practices na nakitaan sa ibang lugar, ibang nasyon, ipa-implement pa sa dalom. Kita mo POM, PUI, gina-islan gani. Tapos may ang problema sa aton, I think amo na ning dason ta nga ikonon, iralihan kag suportahan ang one island, one region. Na Ato sa Iloilo, sila ya kabaloto. Ato sa ang ITM taya ara sa Iloilo. Kay regional office ato to. Di kita di Ares Piak na island. Wala man labot Cebu. Lain naman to silang region. tapos pag-abot Kwan pa ya, sabi na lang diya mabatot ta. na pareho na Sabi na lang. amo man sa Negros Oriental, kalapitan na ilang barangay katabukan na ilang suba lang ang ilang distansya, dason suba lang ang boundary. Hindi ka nagisubong katabok kay may mga borderline nga mga regulation. Kag ang regional offices na may budget pakit mo. Na, correct. So, una to ya dayon sila ya. So, I think amo ning dason nga rally. Kag unite sang bilog nga Negros Island ka pumuluyo. Na i-convince si President Duterte nga sakto to ang previous nga Negros Island region. Negros Island region. Kay suliton ko sa lane na lang diya perming ato nga baton. Kaya ang decide ang regional offices. Kita diya kung hindi kato yung mamangkot, kung hindi kato yung mangayo, wala kagid kwaon. Sus, ang wa siya nagali, hindi ang reklamo sa mga tao parte sa SAP nga palapit sa luwag, pati sini gali obisan sa gobyerno naton sa ahensya, departamento, amo mangyapon sitwasyon kung lapit ka sa luwag no lapit ka tuya sa magalwan. Correct na siya even sa distribution sa mga PPEs ni abgi sa region, pagabot sa region i-divide na to sila putak-putak. Di ko na to katuya, kung ihawiran mo tanan. Oo. Tuod mo, ahay. So, papurya perme, kung di ng regional office, papur na sa LGU. Kaya ang action acquisition, that's it. Yes. Pero Vice, ari ang mas interesado. Damo ka pa mangkot subong. So ano ginimo tas ni sa apat nga nag-positive sa rapid test, gin-isolate sila o nano man? Well, as I understand, ini sila, isang ang ara na dahil sa ila, isa lang sila kapesel mo. So, ba si Gasiring man ni sila sa ila bunker or sa ilang kamarote. Okay. So, hindi ang apat hindi ni siya ang rapid test, hindi ni COVID test mo. Gani. So, may virus siya yang lain nga virus. So, amo na nga may PCR sila or RT-PCR today nga i-swab test. But dati ang balon ko si Kwan, gin-recommended to na kon kay Dr. Tan nga separate ni sila. Ang apat? May single occupancy sila. Tip, ang mga nagabantay na sumong sa ila, ano ni sir ang mga ginahimo naton nga at least safe man sila? Well, at tumangko to sa ilang, basta mag-distance ka lang 1 meter. Ang problema man lang ni sir, amo na nga i-explain ta ni. Very important ni ang wearing of mask mo. Kaya ang explanation, siyang mga expert, malatnan mo lang ko kung positive ka, kung mag-cough ka. Diba? So kung ka-mask ka, hindi mo, ang imong
hindi maglapot sa akon. No? Kung gamas pagid ko, hindi man siya kasulod. Kwa mo? Aha. So, very important kung kakaga-distance ka lang. Asa balay ganing siyang positive katuan ko eh. Importante da, kung manglantahon mo ganing pinaka-safe na lugar subong, sa ospital, sa dugay-dugay na sila ito may ginadisinfect. Ang sasagwa niya mong likado. Kasi anytime ba si makakwa ka niya. Kaya ang tao di, way gamas, way ga social distancing. No? So, ang aton to nga nag-test sa ila, nakapipili sila. So, ang kapantay kasi na may distance na sila. I see. So, may may gymnasium mo. So, may social distancing. Gibutangan tas sila ganito. Yesterday, isang dako itong TV screen. Para makalingaw-lingaw sila to. So, as to sa nag-take care sila na pagkaon, di tungtong mo lang na stable. Nagka-gloves mo na siya, disinfect ka man na, butangan niya na, lapuahan niya na ng mga utensils nila. So, hindi niya COVID positive pa sila. Correct. Oo, kaya kung ang question nanda, kung asymptomatic siya. Gani. Hopefully, nung matigayon ni kag magwa ng result para hindi makita bala hindi makita magbatyag no sang kakugmat o kung kabalaka ang mga taga Bacolod City. Sir, why ka report sa mga borderline? Ano masisiling ko bala naginultok tong linya na isang salakyan? Why kwanta i-secure sa Gyapon. Ang akon lang taw ang kapalunan ng iyang province yang i-secure ta. So hindi na sila manaog wala man sila di Moon, wala man sila di Bacolod. Gani. Unlike before to yung GCQ ta, everybody is welcome So kung nag-stock up kita, but then malibot kita, action art, tugay naman, ilang taon ta ang aktual nga sitwasyon sang aton check-up points. Okay. Sige. Keep us posted lang kung anong update siya. Salamat kid Vice sa imo sining tiyempo. Yes, Aksyon art, thank you man. God bless dala sa imo program. God bless sa inyo da station. Aksyon Hotline. Si Vice Mayor Elcid Familiaran man kapon tuod sa interview kay Councilor Inisito Novero. Galain ang buot niya, tinya makon mo nagtinguha kita in anticipation nga mayara man manug-abot nga mga OFW na ang mga ginaripatrate nga ginapapauli sa mga probinsya. Hindi man naton pwede pabayaan ni sila. Hindi man pwede ni sila nga kuano naton papulion dalang golpeada nga pagpanaog sa barko o aeroplano ginasakyan nila, rikta sila mga puluyan. Kay tilang tawabala ang risgo nga kung ninali papulion mo kag asymptomatic ang OFW, ti anong gwa sinaman? Ti kapon kung di may mag-expect na subong may maabot naman ng mga OFW, di may mga report naman nga nabaton nga daw hindi naman madayon. Temporaryo nga ginpauntat. Di amo na bala, kabudlay man ang opisyo sa Manila, mag-amo ni man. Online sa hotline. Aring in charge sa repatriation sa city, Councilor Israel Ising Salanga. Sir, good morning. Mga Aksyon art, good morning sa mga tagpalamate, no? Good morning sa inyo tanan. Sir, confirm lang ito ang kapon ngayon nga communication na baton mga hindi na madayon tong pag-alabot pa sang iban nga mga OFW kag mga i-repatriate from Manila. Yes, Aksyon art, no? Naghatag pabalot sa aton sang Wednesday. I think may letters lang agin na email Tuesday or Wednesday nga may nag-abot diri, no? Managpuli diri mahalin sa Manila. Thursday, maabot diri Friday. So I think Wednesday ginpakita sa akon ang communication yung may 68 yung mga OFW nga mapuli dili dapat as second batch. Tapos gapon sang aga nagpabalo naman sila nga cancel. So gin-cancel man naton tanan natin yung preparation kay hindi pa man sila madayon gid na abot diri sa aton nga syudad Action art. So, anong main reason na butang to na stipulate sa padala nilang communication? Why naman ipadala na kaya mo na yung sitwasyon, no? Waay sila kahatag sa aton sang communication letter, nagtawag bali sila nga cancel na lang because I think hindi ko sigurado Action art pero ang hindi sa Bacolod nagalin ang reason. I think sa Iloilo
Doon nag-cancel anay si governor nila dito sang repatriation. So, di pwede nga mag-travel sila. Kag Bacolod lang ilang dulungan. Dapat bilog na Western Visayas. So, because of that, na-cancel ang bilog na Western Visayas that includes Bacolod City. Ate, sige. Good news man na nga at least. Nakatalapangon mo guro sila niya ay. Kinailanong taglitod nga mag-communicate sila to. Pero prior pa sinigani, hindi bala sa primero to councilor, ang nabaton mo yung report, nga do 58 na maabot sa Bacolod, gagdolain to yung grupo kung taning una? Yes, actually, sa ilang letters ang Wednesday, na ngayon, mas lapasin no? Aksyon Art tungkol sa kakulangan sa ilang pag-communicate sa aton. Kay, bisan kita, yamang kita dire, pagsugat naton gani sa bread ko, na i-compare nato ng manifesto, no? Kay ang una nilang communication kinagayo kita tani gaan mo kami diri sa lista na lang kay si Mayor Bing kay si Governor Bong Lacson nagreklamo na to mo tani may closer coordination. Sa ako naman nga part siling ko kung hindi gid makami kahimo sang formal nga sulat bisan ang ngalan gid lang tani, no? Kung patalang kita nila sang 58 ka names initial nga masakay, no? Amo to nga nagwa sa balita Aksyon Art 58 sa bilog. Pero so nakasakay na sila nag-ayo naman kita nga kaya nagtawag sila asang Coast Guard nga hindi nagal 58 ano na kuno do 24 ang mapuli lingkot di indiri pwede niya masikan ang 24 out of 58 yung ilang reason ng perma pa sa manifesto na sabi mo manifesto sa barko so after sina amo na pag-send naman sa inyo following day gin-send nila ang manifesto sa aton ang gini mo naton gin-compare naton gin-pang crash out sobra ang waay sa 58 kay tiyang 58 mo to sa may authority to travel mo. Okay. Pag shout naton, ang tanan na shout na wag gyapon. Buti ngon ang 58 nga una, hindi to sila ang naglakat nga 24. Why ni sa authority to travel ang 24 bali lain lang ang mga tao, lain man tawagin state ni Marina kag ni National IATF sa una communication. Ang lain sila councilor ang siling ko. Basi kon atong sa listahan nga may authority to travel, amo na to sila nga naka-undergo sa mga swab test, another test sa Manila. Tigaling basi kon anong inano man natabo silang wise lain lain ang ngalan to sa manifesto o kon ipadalas communication, lain man nag-abot. Oo. So ang ginimo natin national ginayo naton si regional na lang, no, kung budlagid si National Laboton kag si Marina nga ingigawin niya mo kami di authority to travel. Dali ka block Aksyon Art, inibla mga OFW, maski paano, although medyo na-hurt kita diri sa LGU sa ilang mga reaction, pero ga-cooperate inisla sa ato, no? Pagpangayo natin sila, siling ko nagid lang, siling ko para safe kami diri sa Bacolod, kung waagid makamuanay authority to travel, gain na kami bisan ang negative na lang resulta ng inyong swab test dira sa Manila, kagang inyong certificate of quarantine, nga naka-quarantine di makamo, plus ang conforme, balain lang ginapirmahan sila dapat pag-abot sa Bacolod, aside sa inyo doon ang quarantine sa Manila, pag negatibo ang resulta, dapat undergo pag ito mo diri sa hamon yung mandatory nga quarantine pagid, rapid test pagid, swab test pagid. So nagpirma sila, that's why pag-abot nila, ang gin-check nato ng ilang papeles, gin-prepare naman sa mga OFW, pag-abot sa hatag sa aton, diretso sa bus dayon. Galing kiti, mga an hour before, nagpadala through email si Region kag si Marina sa ilang authority to travel kay nagayo gid kita Aksyon Art bala siling ko ng ano na sa ng siyempre protocol na siya naton kag buhat gid papel gid basihan karon so naghingagaw sila based sa manifesto naging send sa aton siguro mga an hour before gid nag-abot ang aton yung mga OFW sa Bredco. Ay ti amo na ang problema gali no ang OCD ga kontak man sa imo. Wala actually ang nag-communicate sa akong diri kaysa pabaw sila sila sa pabaw nga level Aksyon Art na nag-discuss na and then naghulat kita sa instruction diri sa aton kag that's the time nga makagiho kita. Sige. So kundi ang province mayara sila ginabutang may online silang application to those nga luyag magpauli nga taga Negros Occidental diri sa Bacolod Councilor subong mayara magkita sina. Mga ano Aksyon Art? Inang online nga kuan blag nga gin-create sila nga kon siyempre budlay mo sila mag-contact di sa aton ginpaybalong ara sa Facebook page sang province kung taga Negros ka stranded ka sa Manila kung din mga bahin sang Pilipinas makuan ka da ma-enroll ka o ma-apply ka online para nga butang ka sa listahan as part sang luyag o kung may plano or willing magpuli di sa Negros. Sa Bacolod, kaya mo makita siya na, sir, paano nag-contact si mo ning mga stranded? Yes.
kabalo ka Aksyon Art, may duwa kita ka klase nga stranded. No? Mga residente, wala nga hindi OFW. Okay. Damo ni sila. No? Mga non-OFW, may committee nga create parte dira. No? Although hindi ako dira, pwede maka-interact. Kasi may lain as nga chairman, pero sigurado kita yung organized naman na siya. Hindi lang sila makabuhilo sa buong because may gina-settle man kita diri sa OFW anay. Sa mga OFW naman niya, meron kita, in fact, nag-group chat kami sa aton yung mga seafarers, no? Pag meron, pag ito kasi mong ginamatama, tipon nga mga OFWs man, hindi man niya seafarer, para sige-sige ang aton communication sa ila. Okay. Kaya mas nami, gis nga direct ang aton niya contact sa ila mo. Ang gini mo natin na naiuna nga tikang is ginatag naton ang hotline ni OWA, kay ang information nga insakto gali dire is that si OWA niya ang ma-provide sa amon sang tanan nga names sang ilang nga papulion. Exact lang ni Aksyon Art para hindi ma-confuse ang tao, may in place na kita nga system supposed to be. Ang ina nga system, amo na siya ang masigig-sige kita bala schedule bala sang chartered flight o commercial flight bala from sa mga OFW sa Manila, for example, pagkatapos sa Bacolod. Pero na ano na siya na cancel na sa anay tungod si National at si Marina nagasigi diri gani sa aton padala. Why kita choice, why hindi naman natin sa mapunggan plus nga tigambal even sa region nagambal sa region niya hindi natin in Islam refuse kita national niya nga sugo sa aton niya baton kay modera no. So ginauna natin na nay matamat Aksyon Art para hindi bulalapta ang aton niya attention. Unahon ta anay ining incoming para matlastar naman naton aton nagkalabilin dito sa Manila. So centralize aton tanan sa OWA. Because kita diri sa Bacolod mahatag kita di, for example, kita di may available kami diri sa buong, pwede kita kabaton based on manpower, based on nurses, based on hotel, kaya natin, for example, di 80. So pagkatag sa kay OWA, si OWA ni tanang gili ang mahatag lista sa aton. Kaya kami diri control si OWA ang national agency nga may record sang tanan-tanan Sa OFW na yan. Oo. Okay. By the way, so, ma-shift lang ko very quickly. Tinano matabo sini, nakaistorya ko mo sang uwa, ikaw man mangita hotel ni para sa mga OFW na eh? Hindi na. Si OWA, na-mention, I think, sa amon meeting kagapon, si OWA last night, nagtawag naman sa aton, sila ang ma-identify sa mga hotels para sa aton yung OFW, no? Kay ilagi man nagali ubragali, no? Nagpabalo sila. Although na prangkaman si OWA sa aton, nga ang reason kung awa is nag-offer sang hotel unlike sa Iloilo kag sa Cebu kay tungod kaysa I think sa Western Visayas kuno isa ang Bacolod kag Negros nga may ara isang quarantine center. Ang quarantine center ni mandate sa national mo dapat kay modera may ara ka modera tanan quarantine center kay inyo nga masarangan. So nag-prepare kita, that's why wala kita ya Aksyon Art naka-awa is naka-prepare hotel for us earlier. Sige. On that note, Councilor, salamat gisa time. Good morning sa imo. Salamat, Aksyon Art. Aksyon Hotline. Kita mo gilang na nagapakita lang ang mga kuntani in charge no sa paghimo sang tikang halimbawa ang sabahin sang uwa. Ti may mga personnel sila makon mo imuyang uwa kabalo man siya galing nga silang in charge sila no magpangita mag-accommodate sa mga OFW. Sa OFW nang ginatumod ko. Ti kabalo naman gali sila nga ilan ni obligasyon kumo nga nagsunod na Bacolod sa order nga mag-create kamo da sang inyo sining nga quarantine facility nga pwede butangan sa mga OFW ay tinagpawala na lang ang uwa iya. Nasunduro ng mga rasunis. Ti mayo tani kon private kamo ya kay. No? Kon private kamo ya nga mga individual o kon grupo, volunteer organization for that matter, hindi kamo pwede sukton katawo eh. Ti galing nga nagpawala kamo aw. Nga inyo niya trabaho, kag amon ang inyo papel sa sining tiyempo sang krisis. Ano ning mayo sa uwa nga diri sa aton sa Bacolod kay sa Negros man? O, abe, ano sa inyo? Amo na nga kung kaisa, damo na nagbaha ng mga komentaryo, nga ginbalbal na kung sinuda, pero at the end of the day, kung usuyon tagali, may dapat ginmanabat nga nagpawala sa obligasyon nila. Te anong mayo sini? Question, anong mayo sini sa mga taong mga opisyales na tunong kon mga anong mayo sini sa mga insya sa gobyerno ta nga dapat may dako nga papel sa sining mga repatriation nga nagpawala. Abi anong inyo masay? Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa,
Mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka. Banwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon.
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo,
o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari,
manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Philippine Standard Time, alas 9:12 na, May 1st, significant day for the worker or working class. The workers that using their labor force, skills, and knowledge to produce commodities needed by our society. In behalf of their productive rule, the workers and families strive grave hunger and poverty. Foreign monopoly, capitalist, and local ruling class in the entire country violated the workers' basic rights to have just wages and benefits, job security, and rights to self-organize for collective bargaining agreement. In Negros, farm workers struggle for genuine land reform, arrest, and massacre by the state fascism. Sige, halin to kay 3855. Ya Aksyon Radio, mangkot lang ko tani kung pwede kakwa sang car pass kay mapuli ko tani sa Tangob, sa Gardenville, kay diri ko nagatiner sa Bago. At kung makakuha ka tani car pass sa province, basi makalusot kasi na. No? Good EM, kami lakat sa panahon kay ma-direct na lang kami. Ano to man? Hindi ito guro ya sa pa talang gurong text mo. Sir, magkot ko kayo tagay paliwat sang SAP. Ti amo mo itong ambal ka DSWD nga may second trans pa para sa main na iya. Ti kapin pa extended ang ICQ diya sa aton sa Bacolod. Aksyon Hotline. I-check ko rin patrol sa borderline after gin-implement ang GCQ. Siling ko basing iba nagdakog-dakog pa Bacolod bla. And then, pag-abot di problema kamudra sa may border area o borderline. Patrol report. Sa check-up points, let's have Action Eden Abusos Patrol. Kumusta na Action Eden? Action Art live kita karon diri sa Bacolod Talisay border. Ang pasulod di bala sa aton Action Art sa syudad sa Bacolod. Sa gihapon Action Art amo laman sa gihapon ang mga nagasulod diri nga sa Lakiano. Syempre kay wala pa man sang mass transportation. Even private cars lang gid Action Art ang gasulod. Pero maid-id nga gina-isa-isa sa gihapon ang gina-check up sa aton di nga mga frontliners sari-sari yang iban gikan sa PNP. May ara man kita Action Art sa PFC kag mga volunteers man yari dire. Actually, ang ila nga gina Action Art kung makita mo sa aton nga live video. Layo-layo ang ila tent sa ila. So, mga tinirando ato sila sa isa ka shade wala sang puno, sang lubi. Layo-layo dito tayo sa ila nga tent kay para dire pa lang malantaw na nila Action Art kung ang mga passes bala nga base ang iban essential services or iban na ginhatag nga sang province nga pass. Kaya man Action Art nga mga reasonable ang ila bala pagsulod diri sa syudad sang Bacolod. Pero ti kalabanan Action Art nang sa subong wala pa man sila wala man ta di kay. Pero hindi man traffic na subong Action Eden? Hindi Action Art though normal. Good. Though new normal ang bala-bala nila Action Art ang nga timan nagliliga do ang wala man sige hapon sang ginapatigayon or under pa sa ECQ ang both province and ang syudad sang Bacolod. Sa karon nga binabag nga ni Action Art no ang tuman bala ka traffic bala kay tungod nga na lift na ang ECQ sa province but ang tao sa Action Art nagapamati naman na sa aton kay bisan pa may ubra ka sa syudad sang Bacolod or from other city ka
di ka kasulod because nga ti sarado man di gyapon, wala ka man sa gyapon sa obrahan. Pero ti ang ila di action art ang mga ari di bala sa nagasulod dire bala daw halos tanan ng mga windshield sa mga private cars action art may mga papel bala nakita kaina, may mga passes sa province, may ara frontliners, may ara mga other essential passes action art no, may mga DTI na bala na mga tapos may ari man nga mga BPO action art dito man para may ari gali Transcom nagasulod di sa ato most probably ginasuban to ilang nga mga empleyado man sa Gwa sa Bacolod kasi naman sa syudad sa Bacolod kasi amo na action art pa dayon man diya ang BPO sa aton do amo wala na di other than essential services amo na di action art ang bukas man sa syudad sa Bacolod pero ari ko makita mo usually action art kung sobra naging tuma naging kainit kaya aton nga mga frontliners nga naga-check bala kaya ara gyapon action art mo ang temporary check kag wala labot sa pag-secure sang passes ara gyud sa gyapon ang ginatiro-tiro ka sa agtang magulog to riguro diri na sila ara gyapon si Sir Fajarito. Wala ta din nakita si Sir Fajarito. Most probably ato siguro sa may unhan pag action na art kido ang ano di ba ang may area di sila mga kapulisan pero do kay na mga patrol women malang to ang mga babae natin nga kapulisan kalabanan ara nagabulos-bulos lang man sila action art ari makita ko sa live video do nagamat-amat do ano lang action art do patas lang balagya kung kumbaga kung tanawon mo kahit madamo man nagagwa halin ka syudad sa Bacolod pero may mga nagasulod man from from Talisay area pasulod naman din sa syudad sa Bacolod pero do wala gid action art sang problema gid bala kumbaga actually kay na gani may mga naga-bike pa no sige na check lang mga QP pass wala tutugalin na pamangkot kun na hindi siya makadto pero tigil pasulod lang man siya sa aton nga mga frontliners what silingon reasonable ang iyang pagsulod diri sa syudad sa Bacolod action art so far sa iban nga mga border mga inner naman yung action art ng mga border check-up points sa aton kapulisan medyo may traffic sa syudad sa Bacolod because nga bisan ginapatigayon ang ECQ may ara man sa gyapon sang number coding action art tapos ang iban ang mga private cars may mga kalatuan akong trabaho man guro action art nagagi sa border check-up points nga subong dumos na nagaid-id na gid bala kaya mo na medyo galaba kaysa ang trapiko ilabi na sa mga mayor nga dalanon sa syudad sang Bacolod nga may ara sa mga check-up points action art. Sige, in a way, thank you gid action din sa sitwasyon mga frontliners ta kumusta pagsikpang giyon lada? Pagsik action art pagambal nga ngayon lift na ang sa province ang sa syudad sa Bacolod ECQ go lang sa gihapon action art importante nga ginapaginsar man bala ang safety naman sang tanan kung amo na ang paghahambalan action art kay we all know nga hindi ni daan kita na aton nga contraction art may lang tani kumatubang kag makapungol. Sorry pero amo na hambal sa action art nga dapat lang mangin mas mahinalungon gid sa tanan nga oras. Way labot sina kaluluoy nga dan sang gabalantay na kun sige-sige ni 45 días na sila hasta sa 15 ni kabay. Correct action art ara gida pero ara balang wala ni ara ang ilang commitment gid action art makita mo man kay ara lang sila sa gapon ato nga mga kapulisan ato nga BFP ay ila dari mga suksok pa action art o long sleeves pa as in putos gid bala kayo ang tanawon mo kainit-init siya kumbaga pero ara sila sa gihapon action art naga-check gid sa mga border points. Amo nalipay kita kay at least why sa mga taga-Negros nga abi nila bala kabalo ka nagligad to pagbalita ay kita mo damo ka ni tricycle din naglulumbayag mo abi nila guro makasulod sila sa Bacolod amo pag action art kay syempre ang iban bala may ara gid sa confusion nga nagambal sila nga do naghambal man to sigov nga makabiyahe na ang tricycle pero amo ra ginasulit-sulit ang action art no ninyo dira sa mga angkor man ta
nga ti Bacolod di sa Lone District mo. May mga misunderstanding lagi kis Aksyon Art nga nagakatabo man. Sige. Live Direction Art sa Bacolod Talisay border, balitalin sa patrol ang action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon Eden Aboso, mga balita gikan dira sa border check-up points. At least amo mangyapon na, pero may sweldo na sila. Mas kaluluoy ang mga driver. Tsakto gid, morning lang da kay ninoy tadi sa ison. Naga-monitor siya kag sa mga frontliners sa sinubaan may ngagada sa inyo nagatabid sa aton ang FM station, local FM station dira sa sinubaan. Thank you so much for listening. Saint Joseph the Worker, happy fiesta, Gardenville 1, Barangay Mansilingan. Please greet Carla Caceres, 18th birthday subong kay yesterday kay nanay namon Lilia Caceres, celebrating 90th birthday. Kay Tol Roy Tayhopon dira sa Saudi, may ngagada. According kay Gwen Garcia, nakabaton siya message through messenger nga may mag-abot nga OFW wala written halin sa IATF. Inano man nga opisyo man ang Cebu pangadaan nga nagagaulos-dang man sila to ka problema nila. No, mo pa ni? Aksyon Hotline. Action Art, good morning alin kay Narisa Ruiz Ilare. Greet lang nanay Ili Ruiz and Bibing Ruiz of Sumag listening. Araman si Agustin Torres, please greet Annalie Torres, happy birthday. Robert Kawi Gamila. Niya gapamati kami diya, taga Yolanda Housing sa Silay City. Thank you gidara sa inyo, no? Kumusta ka mo daya? Okay lang ang panikay-sikay ta? Action Art, pa-shout out na sa sa Oregon. Gamonitor subong kay Mirna and Francine Pernito. Kag Von Adrian, historiador sang United Arab Emirates. Salamat. Cherry Love Canido Ribatado. Stay safe Negrosanon. Trisha Yanson. Gamonitor man si Aluha Fernandez. Thank you gida. Happy 18th birthday Carla. God bless. Lini Habagat. Siling ni Aluha Fernandez, siya yung lipong ahead, hindi ka-update ka guidelines. Bayanihan Move, David, Day, ikaw to be butang sa quarantine venue for 10 day. Si Aluha Fernandez, perti mano. Rock Carino, good morning. Sir Art, kay Action Rex ko no, etc. Jenny Sulgon, happy 74th birthday sa akong tatay Tony Hisulgon. Julio Soles, good morning. Thank you man sa pag-monitor. Hindi lang yung magtawag sa text hotline kay hindi ta mabasa ng mensahe kay call ninyo abi. Sir, gulang mga pulis kag fire sa extended ECQ. At hindi ta mabasa na kay ginatawagan nyo abi nga atong text hotline mo. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation or
will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negros. Alas 9:28, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Iban nga maminsahe, guro ayon lang ko, karon na gid lang no? Parang matagan taligwa, kag makatimprano, karon sa Aksyon BBB program. Ang nagpadala na lang sa aton sining text, sa aton sining chatroom, amon lang ni gawon ko. Ayo lang ko sa text hotline, abi, ang ginapadala nyo ga multiple send, no? Ano pa, plus nga ginatawgan at dula. O sige, ari, ayos, no? Thank you, Gid. Sige, alas 9:29, thank you, Gid, sa mga monitor sa mga. Ari sa atong linya sa Director Osminia, nga gawon ko lang sa bala kung anong update kapon sa public transport, mga ka-aksyon. Director, good morning, sir. Good morning. Sige, salamat sa time no live na subong sa Aksyon Hotline. Director, pa-check lang kung anong latest kapon sa discussion nyo sa upod sa LTO sa public transport. Ang series, by the way, bala nagpa-interview ang ilas ning public relation officer. Doon hindi sila kuno magdayon May 4 nga biyahe nila, Director. What was the latest? Well, if the latest, if you know, Art, that we have been, the mayor has decided na magpa-ECQ naman ta based on the pronouncement of national government. So, since nag-ECQ naman ta, status quo naman atong transportation. Mm-hmm. But we were actually ready for May 4 in case na nag-GCQ ta. We will be flying some jeepneys, buses, and taxis, no, with strict compliance in regardless of social distancing. Mm-hmm. Ready na ta sa atong mga transportation per se, no? But at a very, very minimum level kay damo pa man sira, no? A lot of stores are closed and restaurants are closed. Wala klase subong. So transportation
at minimum level lang anay. I see. So, epekto gino, basta gani may ECQ, kag GCQ ang pila ka bahin, like mandra sa kaysang Iloilo, kumusta daya, sir? Ano, Art? Silang ko problema, gid kay ECQ ang Bacolod, GCQ yung province, daw pariyo man da sa Iloilo nga sitwasyon, no? Actually, baliktad, Art. Kay kung ni dayon ang GCQ diri sa aton, ECQ naman ang province of Iloilo. Sa Bacolod, nag-ECQ ang Bacolod City, ECQ naman ang province. Amo nang problema sang Bacolod Subong kay mag-GCQ na sila starting today ang province. ECQ ang Bacolod City. Ang most of the terminals and the transportation is coming from Bacolod. So di sila kasulod sang di sila makagwa sang Iloilo, Bacolod, I mean. So amo na sige na mo discuss subong. Ati, sige. Grabe man, budlay man. Budlay gid ato. So anyway, naka-communicate naman sa imong taga Balacar Transit Incorporated parte sa desisyon nila. Yes, we're always in communication. Anyway, Director, salamat na lang sa time, kay alang-alang naman tiyempo ko. Thank you, good. Keep us posted ko na nung latest, Director. We will do, Art. Thank you, good. Good morning. Aksyon Hotline. Director, sang LTFRB, Richard Osmina, giningagaw ko lang siya kay bago pa lang siya ka-reply, no? Naga-meeting to sila gyapon, pero siling niya, budlay nga man basta amo ng sitwasyon nga GCQ ang province. Pero ang Bacolod, ti ECQ, ti paano ko nakasulod karon? Aksyon Hotline. Ayos no, ang aton lang siniginabilin sa aton nga magka-aksyon, katulad ko nga nagapamatuod gid sa ka-epektibo sang produkto sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, kamo man dira parang magnaming kondisyon sang lawas ta, no? Masulbar ang problema niyo sa insomnia. Hindi ka bala katulog ba? Ina dako ging epekto. Kay pagbugtaw mo daw halos hindi ka paminsar maayo, luyang lawas mo, hindi ka makatrabaho sa gusto. Pero sulbaron ina sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, no? Makatulog ka sang insakto, immune booster pa. Nagapabakod sang immune system sa imong lawas, tinig ka kita sa naiman. Basta bakod immune system mo, hindi ka dali matapikan sa anuman nga balatian. Sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, puno sang vitamins and minerals. From vitamin A to zinc. Tandaan tagin na, parisi sang tea. A complete combination para sa inyo ikayang lawas. Aksyon Hotline. Morning lang kay Baby Heart kag kay Rowan. Gamonitor mo sila kunong duwada. Morning. Aksyon Hotline. Why na ta panahon sa aton nga pagpangalagan. Bilaksyon na Henry Spulgar sa technical side. Back up si Aksyon. Dorel Cabato kag Aksyon JM Biking. Ako naman Aksyon Art Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,